Tuni kiti phat pha eipeh uva Pa Pathen, amasatah in amai thangvah in umhen lang. Kipa umtah khat chu hilai lennau sapsetna muna, nitin boina le hahsatna in eibom jeng uhen lang. Itobang hinkho hi boi hen lang, hinkho um jongle, chulai a alhatsat thei. Kipana thupha, huhhingna kipana thupha tonsot. Kipana thupha iti ahile huhhingna, thisan a huhhingna tilou, hiche kipana adang aum e. Vannoi a kipana ti hi, kipana hi ichan chin chin a hi, hiche hi achul ji, apah hul banga, apah chamol banga hi mol ji ahi. Ahinla thisan a huhhing, michonse a huhhingna pa hi, aiti chan a chul lou ahin kipa lou ti umlou ti thu jong imu uvin. Mun tina insung mite chunga jong kipa thu, nachung kipa thu kaphong. Tuni phat na thupi a dinpi nom, dinpi dinga Pakaiyin eipeh u chu, huhhingna chang masa loi dia nalhendoh u ahitai ti. Huhhing chang masa loi dia nalhendoh u ahitai ti hi. Bible chang hi simdoh pai jeng kating. Thessalonica thot nina, Thessalonica bung 2-na chang 13. Pakai dinga sahtah sopite, imatih chan a nangho dinga Pathen thangvah hi kabol diu lom tah a kin ahi. Ijeh inem itile thutah tahsan jeh a Lhagao Theng jal a Pathen in nangho hi huhhing chang masa loi dia nalhendoh u ahitai. Ti chu toh hihen lang. Ephesus bung 4-na chang 30. Lhatdoh nikho dinga mahol nakinam nau Pathen Lhagao Theng chu lungphat mosah hih un. Bible chang simdoh thunei pa, Pa Pathen vangphat thei boh peh uhen lang. Kipa thu phat kalhandoh le. Kapa Lhagao Theng vanva khonung nem chibai. Na malsomna loupi kidang tah hi chang thei kit na. Tuni kiti phat na jong hi kapa, ka Pathen, na thuhing, na thutah thu phongdoh thei le ngai thei ding jong, ngai ding jong, ngaina phat jong, phat loupi tah nangman neipeh jal kakipan in kathangvah e. Tuni dan tah thu ngailha jouse chunga jong, huhhingna chang masa loi dinga lhendoh kahinau hi Pakai, hiche hi kadinpi e. Kapa nangman aphondoh nen mang jeh in, mipi ngai jouse nangin, Ova in, Lhagao Theng, Lhagao Theng, Lhagao Theng, nang mipi hi adangchah nau nahi, agilkel nau nahi. Angaichatna lam jon tah a, amimal hi a insung hin, amipi chunga jong Pakai nangman sungil lhagao a nang nahi, nang malsom peh a, athu hi kei dinga malsom ding. Melma Satan kichatna hi a nang loupina nahi a, thu ngailha le aseina manchah ding pa dinga malsom donna tha kanei theina, na thu na tha malsom na thu na thu vang boh ding. Thokit ka Pakai Jesu min katao e, Hallelujah. Amen. Huhhing chang masa loi dia nalhendoh u ahitai, nalhendoh u ahitai ti hi. Huhhingna kiti pa hi, hoiya kona huhhing ti chu isei ihet jeng uvin. Thina a kona Adam a kona thina, Satan melma pa, Satan jal a thina. thina jal a, mithi kholkhol a eium lai uva, aneisun chapa pedoh a, mi chonse joh hi akhohsah a, chonsetna neilou pa chapa aneisun ana tha a, cross chunga chonset thoidamna chapa thisan sohsa gei hi angai a, thisan ngaisang Pathen in eiho chonset, mi chonset, achate avel a, apenthahna diu chu, apenthahna diu chu achonphatnau pa hitalou joh in, atoh tampau hilou in, ataonau pa hilou joh in, mihem na lama taima a, taima tah a, ponthoh tah a bolna lang pa kiti hinkho hi Pathen lungdeina, Pathen lunglhaina, Pathen kipana iboldoh diu ti langkhat a sei dinga chu jachat a um a, um tah khat dinmun. La sei di chu khopi, kho, thinglhang kho a mi in nga in gu ngam, nungah melhoi tah, akho a chu hoi tah. Ahivanga chu khopi mi asang so, asang jal a. Hiche hoi kitetna a, in nga in gu ma thinglhang langa mi nungah hoi tah ga kipui kiti chu. Ama sanga chan 10 chan 100 lena ahoi chu tam ahi ti a, aum jeh a chu. Khote, khoneo khat a nungah khat. Hoi kitetna khopi sunga kipuilut, ga kipuilut kiti chu alhin lou ding jong chu hesa chule apui dinga jong chu kiphat lam le jachat um leu khop chu ngai ding ahi a. Hiche banga hi michonse in Pathen lama, nachonset phongin, nalunghei jin, nalungkhel in ti pa chu, hitobang bep chu ana hi a chu. Khel theilou lung, hei theilou lung, Pathen nai theilou, nai theina lung hi akiput talou a. Hiche lai pa chu Pa Pathen in avetna, hiche chu akom lut thei dinga, lut theina hinkho chu anei talou, melmapa, vana melmapa, Pathen mun chu pa, lhagao lungput chu anei ta a, hiche chu van hinkho chu ama, hiche, Pathen chate jong thil hitheilou chu anei sun api a. Hiche huhhingna, hitia hi so a, achom lama kasei a, alhagao a, ilhagao a, ahinna, ahinna, tahsa, tahsa. Alungput a, ilungput u, eikhel doh diu. Thokitna hinna eipeh uva laltouna eikikop diu. Hijeh a hiche laiya Thessalonica a, thutah atahsan, ati. Thutah atahsan jeh a, ipi ham o thutah, eiti, huhhing, eihuhhing nau hiche thutah, thokitna hinna eipeh, van lut theina le tonsot hinna, aneisun eipeh, aneisun, tonsotna hinna ding eipeh u. Hiche thutah chu, huhhingna kinna eitohpeh nau, atoh chai tasa khat, thutah. Jou pang lou, Satan thu hilou, thutah lhagao chu. Hiche chu hetchen a, muchen mi chun, Amen, ti thei le, henge, kapom e, achu, kanom e, katompi e, tina laitah a pa chu. Hiche chu, thokitna hinna, keu lou va. Alaltouna pa jeh lang Christa hung sung touna pa jeh, hiche thutah chu. Ilungsung uva. Atuna hiche muji atuna laitah pa hi. Hilai hi. Lhagao Theng a, khamgahna lhagao. Melchihna lhagao. Iti ba chu. Mark sel abol. Hiche chu Mark sel abolna pa chu iti ham ti chu. Keiya hi. Thil khat kichohdoh a. Thil khat chu aman kipeh a chohdoh sa khat chu. Hiche chu keiya ahi tia. Imin kijih banga hi. Ai, imin kijih banga chu. Alhatsah, alhagao ahinna tahsa lungput. Ahuhhingna, ama hinkho akheldoh. Hiche thutah tahsan mi chu. Lhagao Thenga silma hon anam ti chu. Keiya ti ahi, keiya ama a Pathen cha, goulou cha, hina chilai a chu, api mi ho chu. Chuchu ahile che, ni chuchu ahile laiya, tunia vanlut ding, vanlut ding hinkho pa jouse le, phatna ding itina jouse chu Christan apoh a, Pathen lunglhaina ding iti na jouse u pa chu. Hiche Satan cha, Satan napao Diabol ati chan chun Pathen lungdeina tong thei lou te. Phatna le kitahna, kidihna, hoina Pathen lam i bel diu, Pathen lam i san diu, i chonset u, i phon diu, ama i bel diu tina chu. Hiche chu Pathen nol tasa khat chu, lungchang chu. Hiche chu Pathen anom lou sasa pi ding kiti hinkho chu. Jachat um tah, kiphatlam um tah. Chuche lang joh chu hilou joh in, chuchu chu Jesun apa Calvary Cross a akhetbeh a, chutah a atha chin a, chutah a chu kivui a, mithi lhan a kona chu, mithi lhan a kona chu, chonsetna neilou, thi theilou, mon theilou tahsa neipa Christa chapa, Christa Jesu chu tahsa a, ama chu tahsa thah a thou a. Ama sunga eipeh tonsot hinna, lhagao chu toh kaithou tha van gampa jet lang, Christa hung sunga eitousah nau chu, mithi lah a kona chu kaithou ihiuva, chuchu van lut theina, van lut theina, van hinna lekha, mihem ihi masang uva chu, alaltouna chu, lhagao tonsot hinna chu ina nei uva, lutsa khat hi inei uva. Hiche lutsa ti ngansi lang hilou joh in, hiche thutah tahsan chate a dinga chu, hiche chu lut khat hi kinei chin khu. Ngamna lhagao eikipeh nau pa hi Pathen hi kithangvah, kichoi a. Hijeh a chu jouse, mihem na lama Pathen lam galut na ding chu akhetbeh a, avui mang chu kaga nungsei jo chu hi. Hijeh chun insung mite hon, chulai kikah lai. Chuche hile, thi nunga hi vangam lut ding ham ti hilou joh in. Thi nung chu tonsot hi a, kasei jeh chu, damlai vangam hi a, damlai ti taute, tua ipu pa hon a, hiche in khu pa. Hiche damlai vangam. Ajeh chu, hinna lekhabu a min hi jih lutna um a. Tahsa thithei pa jong lhagao theng in, i lhagao a achen chel a. Chuchu tahsa thithei jong pa hi lhagao a ahinsa. Chuchu le damsung hi, huhhing chang masa loi dinga chu lhendoh ihi nau pa chu. Nikhat ni hilou a tu hi damsung. Chuchu, damlai vangam thi nung tonsot, kiti pa hi. Hia hi insung mite hon chule, thi a thou kit hinkho, huhhing chang masa loi dinga, lhendoh ihi nau pa hi. Chuchu, mi jouse hilouvin, atahsan ho. Vannoi chitin namtin huhhingpu ahi dia atahsan ho Pakai. Atahsan ho Pakai. Hiche thutah tahsan ho chu. Mark Seal, Lhagao Theng, Holy Spirit ahi, a lhagao chenchilna. Apumpi hi alut, alujang a kona kengtoh, kengtoh, alujang. Chuchu chu, ahuhhing. Chuchu, vanlut ding pa chu, vanlut ding pa chu choldo ta. Chule, thil, ipi a, hitia i um diu, Pathen lunglhaina i bol diu, hiti na lang pa joh a chu, choldo joh a. Ama a chuchu Lhagao, Holy Spirit in, i lhagao va thu asei a. Ahetna. Khulanga bol ding, toh ding, khuti ding, khuti ding, ti lang chu, hiche chu, huhhing chang masa loi dia, lhendoh hilou ho. Huhhingna hiche thutah tahsan lou ho. Hethem chu na. Huhhingna chang masa loi dinga, lhendoh ahina, hiche thutah tahsan lou ho chu. A iti a, a Lhagao Theng apeh lou. Chuchu Lhagao Theng apeh lou. Chuchu, Pathen lama gotsai langa tonsot hina Pentecost Lhagao chu apeh lou hilouvin. Peh hina hiche thutah chu atahsan lou a. Peh lou tabanga um a, amalsomna chu ama, avangbohna thah chu aman akikha. Chulai hi. Hia hi insung mite hon chulai kikah la. Chu damsung hi tu dinmun hinkho ahi. Huhhing chang masa loi dinga lhendoh. Ei lhendoh nau chungchang pa thudol thu ahi. Ivet le, lhamon hi um a, lungmon hi um a, vannoi a hin itobang thil hung soh a nang, iti ding, iti ding tia um pa hi. Vannoi a thil hung soh ding pa chu, vannoi a thil hung soh ding, thil hahsa, thil kidang dang hung soh ding ho hi, van langa lut thei hilou joh in. Leiya kon hi van langa hi, van mite thokit chate huhhing chang masa loi dinga, lhendoh sate hi, vannoi in asuhkhah thei lou chu. I gam mi hi nau chu chung gam mi hi jeh uva chu. Hiche hi vannoi natna satna in, genthei hahsatna in kiti chu, hiche chu, ti gam i umnau gam hi apha lou. Thing chunga vannoi leiset a hi, thing chung khat a hi kilhamang thei a. Pathen chate hi chunglanga lhamangna le, chunglanga hi thina hi umlou jeh ahi. I ngam uva. Chule ama banga huhhing chate ding chu. Ei huhhing pau, Jesu Christa i Pakai, i golpau, ama lung hi kipo a. Ama lungdei hi, ama lungdei ti pa chu, ama lungput hi kei a. Chonset bol tah talou, chonset in abol nau, i jon i thanna ho, i ti a, mi seisei, mi demdouna ho. Hiche jouse chu hoiya hung kon ham a, akonna lungchang pa chu. Hiche lung chu thutah tahsanna a i nei phat uva chu. Chonset bol talou ding ti gam chun. Dan thu chu i chung, dan thu chunga ei koi uva, i hin uva. Dan thu chunga chu i um uva. Dan thu chu i sukeh u ham, dan thu chu sukeh hilou joh in, dan thu chu suhchamkimna dinga, huhhing chang masa loi dinga lhendoh chu. Dan thu chu suhchamkimna. Jon lou ding tile jon louna. Jou sei lou ding le jou sei louna. Ajeh chu amaho chunga jou sei le jon talou ding, phatmo bol talou ding, thenlou bol talou ding ti chu dan thu um talou. Ajeh chu dan thu pepa Jesu i Pakai pa uvin, dan apepa, i Pakai Jesu Christa dan thu pepa, dan thu le thupeh pepa chun. Hiche a chu tonsot hinna nei thei lou. Huhhing chang masa loi dinga lhendoh theina pa chu. Hiche chu dan thu apeh pa chu ahilou pa joh chun. Hiche dan thu pepa lam joh pa chun. Hiche chu apeh ho ajui thei lou. Ipi bola ajui thei lou ham ti chu. I sunga Satan lhagao, Pathen melmapa lhagao lungput chu amu phat na. Ama tah jeng na lunghei un. John Baptist in na lunghei un atia. Phat khat na Jesu hung kin na lunghei un atia. Na lunghei un tia thulhun lui hi a. John Baptist chu thulhun lui hi a. Hiche chu apenna jong chu ve kit le chun. Jesu Christa jong chu apen chu i hai. Sun a jan hai. Jan khang. Jan khang kan kiti le na. Jan hi thulhun lui. Chuchu apenna naosen gave ho kiti chun khovah. Apenna jan. Chulai a, agave ho chu, chulai dinmun chu i vet le. Hichu kho hung vah pa chu. Tuni thulhun thah. Hiche gam hi ana vetsah na. Chuchu John Baptist jong chu matho na. Chu matho. Chulai a thutep cha hi na gel gel jong chu Elizabeth jeh a Mary chulai dinmun chungchang. Le hilang chu hi behseh lou pen. Chuchu le tuni a, hiche hin huhhing chang masa dinga lhendoh ho chu itobang hinkho hi um tauvem ti hi. Hiche leiset hi, lei jong hi van mana hi kimang ahi ta chu. Loupina Pathen chang hen. Vannoi hi boi hen nang vannoi hin. Ahilou le neh ding ana ijat ding vannoi ding ahin. Vannoi ahin. Ama thah ding thil holna le. Kinah kidou kimithip kilangkhan kibungkhan. Itobang dinmun chu hinkho hol a ahi. Alen tho hi a, alen vanga chu. Hiche ho chu na sukha thei talou. Ajeh chu ama sunga chu avelna khat aum tah jeh chu. Ama a chu achingtup a aum tah jeh a chu. Ipi ham, huhhing chang masa loi dinga alhendoh mi chu Lhagao Theng a. Hichu vai se, lhatdoh nikho a dinga Pathen Lhagao Ephesus a chu na. Lhatdoh nikho a dinga mahur na kinam nau. Eihon mahur i kinam hilouvin. Mai chu eihon i kinu hi, mi i tho hi la. Na kinam nau atia le mahur ti chu Lhagao Theng Holy Spirit. Hiche thutah i tahsan nauva Lhagao Theng hiche thutah thu chu. Kum sang sang masang hiche thu chu. I tahsan u. Hiche Lhagao Theng i tahsan. Hilai tah a hi, chu Lhagao Theng hi, Lhagao Theng a hi, hitia, mahur kinam ana, mahur. Eiho pao chu ipi ti, mahur chu hi jeng ana. Melchihna iti ding. Tua eiho, ichan u, Hindustan a hi. Nungah melhoi tah hihen lang, numei melhoi tah hihen lang, ivetna dei um hen lang, a um dan chu kati, ajum mo lang hilouvin, ivetna itobang dinmun chu hinkho hen lang, nungah mel, chanei lou lai khat chu, chinei chu hita, nahung potdoh hen, bazar hoilai ham, city lai ham kimu hen lang hile. Chulai lah a chu hetkhenna chu hilai a sindur na, lotion ahung kimu teng le. Chu khu ama khu achung a ong tapoi tina hi chu. Chu achung a ong tapoi tina chu pasal anei tai, jipa anei tai tina hi chu. Chulai hi jipa anei tai ati a le achung ong lou ahile. Tua huhhing chang masa loi dinga alhendoh, Lhagao Theng a mahur anam ho hi Satan in asuhkhah thei lou, vannoi in asuhkhah thei lou, vannoi jong jop thei lou, vannoi a jong gachat thei talou mun hiche hi hinkho. Ajeh chu ama chu kham ngahna lhagao. Nikhat hi ajipa in, amou, atepu in ahung kipui dinga hiche hin kham ngahna khat dinmun chu. Hiche chu, vannoi leiset a ilen nau ahin. Christian, Christa a Christian lou ho lah chu leng jong le, umchan le nunchan chu kithoh talou. Vannoi chu navetna. Vannoi a hin leng jong le, hiche chu. Tangpa kati Christa, lanu houbung hi, avet teng le ama a ho a hiti chu. Hindustan a nungah, ji anei tai, jipa anei tai tia sindur lotion, hilai a chalpanga, kinu chu. Tangpa Christa chu ahung tenga, Pa Pathen in ahoubung thisan a, achapa mou dinga achohdoh. Chuchu kham ngahna mahur Lhagao Theng a, mahur einam nau kiti hin. Hiche a hi, eihol diu chu, hiche a hi eihung pui diu chu. Loupina Pathen chang hen lang na. Hilai hi iti um am ti chu. Tun te tabang a chu, tulai cinema hall um ta a. Cinema hall a chu, cinema ve a che ding ahile. Angaicha chu ticket na. Ticket chu kicho a sum kipia, kipo a. Chuchu cinema sung hall a nalut dinga chu. Nalut dinga chu. O, gatekeeper ho chun ipi, nadung feet ate uvam, nahoi am, nahoi ham, cinema ve thei nahi nam ti, avetna ipi ham avet chu. Ticket. Asan anem jong ahoi lang pa chu ve lou jong in ticket. Chuchu, van lut theina ding, van lutna, van lut ding, i kho ahi a chu. Hiche khurjinna hi, khurjinna hi, i dalhah uva diu ta. Nitin tahsan a i kalcho hi a. Israel te chu, lei Canaan chu kenga jot ahi a. Eiho hin, lung hi tahsanna phudan a, tahsanna ahi, van Canaan hi kijon jing ahi a chu. Hilai a gatekeeper in, ana vet ding pa chu, ipi ham chu Lhagao Theng, Holy Spirit. Tile thisan na, thisan hi. Thisan hi. Hichu, thisan jal a chu, van, i kho chu lut ihi jeh uva chu. Lut theina jal a, Eden kot kihong ahi a chu. Damsung hi, damsung hi, tujan itobang, tua itobang, jingkah itobang ti pa hi gaboi talou. Pakai Jesu Christa, tangpa Christa, i ji diu pa chu, man apeh a chohdoh a mahur einam dam u sindur Hindustan langa chun context in gasei leu hen. Mahur anam, hiche mahur einam nau pa chu. Hiche a chu, hiche ajite ho jong chun. Hiche anunga iti lanu houbung jong chun, jol thah chu kisai thei lou na. Melma Satan ilen nau ding. Se le gam tin hin hu. Itobang hin, hinkho hi man, nasatna le hahsatna gentheina hin, ipi chu hung lhung tahen lang hijongle. Hiche hi tangpa Christian houbung, mahur, Lhagao Thenga mahur anam chun. Hiche chun, adaithang thei umlou. Nungah chu, ipi ham, mounu chu jipa nei chu, ache a, mi a guard ngailou, ahiloule, sepai jong ngailou, Ahilouva ahile, mi tamtah tah jong apui chu ngailou. Ipi ham ama a chu, akivenna chu ipi um ham. Ama kivenna chu, sindur chu chu na, lotion chu. Hichu chu pasal dangin adai theilouna. Pasal dangin jong adeichat theilouna. Ahilou nungah adai a, adai theilouna chu. Ji anei tai, tina chu. Vannoi in, insung mi toh chulai, loupi kati a. Chu vannoi a mi vetna hinkho hi. Achung ong, kachung hi ong talou. Kasung jong, nachung ong talou, nasung jong ong talou. Loupina Pathen chang hen lang. Ajeh chu, ipi ham chulai kimanpi a chohdoh hi, huhhing chang masa loi dinga. Tu hi hung ta nang, tuni dang tah in hung jong le boi talou na. Ipi aboi. Aboina lou ding chu ipi ham. Hiche jeh a chu, tu Christian tamtah lah a nahinkho chu, ipi lah a nahi jongle, chu huhhingna thutah chu atahsan phatna chu, ma kibol ho na. Christa a Christian ho chu ahi ta jeh a chu. Hichu chu ama hung kah in, Pakaiyin kicholdo dingin, a imu dingin tin eisei jongle, imun tin, athi hilou. Ahung teng le, ijeh a sindur, Lhagao Theng, khamgahna Lhagao a, mark seal kibol mi kiti chu. Alhan Christa a chu kaitho un tin. Van meilom chunga kitoh tu. Mou langa chu i um diu ati hi. Nikhat thi nung hilou ve damsung hi. Damsung a lhandohna hitai ti. Loupina Pathen chang hen lang. Ahoilai ham kasei chu. Huhhing chang masa loi dinga, nalhandoh chu, eilhandoh nau chu. Lhandoh ahitai. Bia theng lam. Hiche hinkho ahi a chulai. Nasatah a sei a, isi tah a, jeh a chu ta chu phatah keiya i um diu ti ngailou. Hia. Chuchu chu alhandoh lah a huhhing chang masa loi dinga, alhan lou ho chu, lhan theina dinga chu abol uva, lhan theina dinga natong ho kiti hinkho chu, akilhang lou lah chu pang ahi tina chu. Amou lhing lou tina chu. Hilou ham. Eipansah uva nati ahile apang lou tina chu. Van lutna ding natong ho chu, hinna lekhabu a min chong lou ho chu. Huhhingna thutah tahsan lou ho chu. Van lut nom intin. Alutna ding lampi, thisan bena lampi la ho deh lou. Na. Ama ngaidan, ama pomdan chonphat le, dan phat chonphat chun. A BC le AD hin che intin, a history context background hin che intin. Alhagao, a mi sungnung lhagao a, a mi sung lhagao tahsa a, apotdohna ding pa, apotdohna ding pa chu alung tahsa lam lungput hin, ting intin, opbeh intin. Potdoh thei louvin. Sopipa nu chungpen tha ati. Alung le atahsa pa ke alhoh hi kitho a chun che a chun Pathen thu hiti chun bol intin. Ami chu hiti ti kasei louvin. Hiche jong hi kum phalaipi kibol ahi chu. Hilai a Pathen le, Pathen ang le, sopite ang a ding pa jong hi. Crusade camp bol lai jong chu ipi ham chulai kikah lai hi. Kihedoh them thei lou. Mun chu hin ho um ve ta chu chu chu. Lhagao in agot nam. Lhagao hi saphan a um a. Tahsa lam lungput pa hi. Lhagao lam a dinga chun. Dap ve in um intin. Ne them. Dap ve in um intin. Kai jong le chun, sei jong le chun, tao jong le chun. Sopi khat in katao le, hatah a katao a, Pakai, Pakai, hatah a katao le, ijong le akhabar aum in, hatah a katao kit a mitsan le va katao a ahile, nachang ko ka, nachang katao kit le nachang ko ka, nachang ko ka, hiti chu ti chu kasei, kasei, hatah a katao a, mitlhi po le va hatah a katao la chaina chun. Ima sei chu nachang ko ka ati a chulai chun. Achaina chun tangtel kan ti le. Hilai chun. Kataona kangah e ati chu. Lhagao in, ami sungnung lhagao chun agotna, atahsa lam lungput pa chu. Na tahsa lam lungput pa chu, tahsa lam le lungput pa hi kikhel na lou ahi jeh chun a. Tahsa lam lungput chun, hiche lhagao chu adal a, tahsa hi kilangdoh thei lou. Hia chu, huhhing chang masa loi dinga eilhendoh u na pau hi, sopite ho. Mon hi um a, mon na dinga, hilouvin alhendoh. Mong in ti ngai lou. Hiche a Hindustan khat na numei, minu khat jinei khat sindur akinam pa chu, amon na dinga, ahilou le kipana dinga kinam hilou joh in. Mou ahi, na jinu ahi, na an nei a mi aum tai. Gollhang dang in ahel thei, pasal dang in ahel thei talou, akichenpi thei talou, asuhboi talou. Chule ami houbung, Gentile houbung, maksir, mahor kinam, mahor a, ma eibol nau pa hi. Chuchu vannoi to hin kidei lele a, mit tam la nu mel in thei tang pan tong dol lou ding ti. Masang lai la sa, la kisa jong chu. Ka la het jong tu chan ka ne cha cha ka ne. A la sami, a la sang sami jong ka helou pi. Chilai dinmun chu, mit tam la nu ti chu, a um dan chu, jen nunga a khat chu na mu mu chu a dei jing ham, iti ham chu, ipi ti ham ti sa mit tam la nu ti. A khat pa chu a la bol dan chu, mit tam la nu mel in thei tang pan tong don lou ding ati le. Ama chu, mi khat hi vanga chu, sopi pasal khat pa, ka lim ne cha hi vangin, ka ba ki a lhom e ti vanga chu. Mi khat hi vanga chu. Ama chu amit na na tam chai a hi na hi ding ya. Tangpa chu na tam chan hi di. Tangpa khat chu na mudoh pha na, a mudoh pha na chu, chilai chu a la choi na pa. Hiche lang pa chu, tuni a, huhhing chang masa loi dinga eilhendoh nau pa hi. Sopite ho, chilai, eihon tangpa dang ngaicha lou, Christa, hallelujah. Chule tangpa dang in eisukha thei lou mun a eikoi nau ahi, sopite ho. Hiche hi man kipe chohdoh a ihi nau, mounu lhingtah a, Isaac ji Rebecca ga kipui da, mou von lhingset da, a in a, Eliezer in aga von na pa chu. Chu tuikhuh a chu ana le akhut chu hi a. In a chu mou von lhingset na avon ra pa chu. Jipa von chu hita. Tunia eiho jong, ji inei u hi. A lhagao, i lhagao. Chu lhagao, ka lhagao ti hi ama ahi a. Chu le lai dinmun chungchang chu, lhagao chu eiho a la, chulai chu ama, amou von a chu, ama hinkho chu eikhel lou. Loupi le Pathen chang ana. Hiche a hi aman iti a chu, i hung pui diu pa hi. Hiche a hi, huhhing chang masa lou na, eilhendoh nau pa. Eilhendoh pa Pathen a chapa, mou a chapa ji ding le, chapa tangpa Christa in. Hiche, eihuhhing nau mihing i masang i lhagao i hina tahsa. Eihuhhing nau thutah, i tahsan ni va, Lhagao Theng khamgah na lhagao pa ahi. Maksel eibol uva. Chuchu imacha na tohkha thei talou. Hiche hinkho a ihin na ho. Aloupi e sopite ho. Tuni dan tah jeng hin. Hiche hi na i loupi nau le, i lul nau le. Hiche vannoi a hi, vannoi a hin kholjin na gam hin leng jong leu hen. Chu kileng hen nang hi jong. A kileng na a jong hi, lungsah itna kinei talou. Ajeh chu jipa chu kicheh hita jeh na. Amou, ama von a chu ei kivon hita jeh a. Chulai hi nasatah a pan la a, chonphat ga bol a, Pathen lungdei ga bol a, hitia ga bol ding ti lang pa a chu choldo ihi uva. Choldo ni a koiman atoh lou banga hi, hiche hi huhhing chang masa loi dinga alhendoh, eilhendoh nau pa hiche thutah tahsan chate hi i vangpha uve, i vangpha uve, i vangpha uve. Hichun, phat chomcha hiche kholjin a ilen sung hi Papa in Tangpa Christa in eihung puidoh vat ding mong mong ahitan, lhamong tah in, goldang, laidang nei talouvin, i dongmau Tangpa Christa a dinga kitah tah a, eikilhendoh nauva hin, akhon ni chan geijin, gentheina hahsatna thoh jongleu hen, chamsoh talou diu, ahung ding pa hi hung ding ahitai, ti hi, ahung ding pa kah a leiset a i kholjinna gam uva muvon lhingset a kivon ihiu tauve. Kichenna ding ahin, eihung pui ding kon ahin, lungdang gel hi um talou ding na. Tahsa gam a, mi, numei khat, man kipe iti ding ham. Hiche chu anu apa toh kihou a, hiche ipi ham, captain sa kitha. Chuchu anu apa in jong, inu ipan eipe doh thei lou. Ajeh chu ipi ham khula kham ga na khat ani kini, hiche hi, tahsan chate hina ho hin, dingden in, ongmo louvin ngah jing leng, Emmanuel, setna thilha nemse ding ni, lhatdan chate choldo ding ni, ka kama kasei chim thei lou ding, ka kinepna, ka kipana, hiche thu hi, sopi mun tina, atulha a ngaite changin jong, chilai chu, hitia chu na um ding ahi, ti hi kan sei poi. Ajeh chu, van na lut chu achom ahipon, leiya na um chu achom ahipon. Hichu chu Pathen mou nahina chu, chapa ji nahina joh chu, Lhagao Theng Holy Spirit na, nang chu melchih nahina joh chu kisei ahipon. Lhamong tah in, lungmong tah in, kinep tah in, thanom tah in, akhon ni chan geiya tahsan a dingdet ding ikiti le, thu Pathen isemdoh, thunei pa, Pa Pathen iseidoh, eiphondoh so, athah athah in vangphat thei boh peh ta. Hallelujah. Amen. Hallelujah, amen. Ka Pa, ka Pathen, huhhing chang masa loi dinga lhendoh kahinau thu hi, tuni dan hin dinpi in ka Pa, mon aumin, thanop umin, kipa aumin, lei kipana hi chomkhat ahi. Hiche kipana hi van kipana ahi. Kiholna hi, lei kiholna hi chomcha ahin, van kiholna hi atonsot, tonsot, atonsot, tonsot ding ahi ti hi. Tuni lha phat a mun tina ngailha jouse hi, itobang hahsatna genthei mun a na um am? Setna mun a na um am? Dihlouna mun a na um am? Hoilai mun a na um am? Huhhing chang masa loi dinga lhendoh lah a na panna pa hi, athu hin na hum am? Athu hin na hinkho hi asukha phem sopi. Hiche chu mihem phat vang hilouvin, i Pau Pathen phatna le ami lungset khoto lainatna jal a tunia huhhing chang masa loi dinga, i lhagao, i hinna, i tahsa, i lungput u eihuhhing peh uva, hiche thutah tahsan a ho hi Lhagao Thenga, khamgahna lhagao a melchih hinau pa hi, lhamon mona um poi, lungmon mona um poi, lunghi mona umlou. Aneipa na hung kah a dinga, kitah tah a hinkho hi mang dinga, aneipa in achenchil a, achodoh pa in anei a, malsomna thah thah ahi, vangbohna thah thah ahi, dong ding le chang dinga eikoinau ahin, lunghimo lou hin vannoi hi jop hilou joh in, manpeh a chodoh pa, huhhing pa a ding hin, kitah tah in thina khon ni chan geiya tahsan a dingdet thei cheh dingin ihin i umna mun gam cheh uva, hiche athu hi, kathu ahi ti hi Nop neipe cha, amen thei cha, hiche thutah hi tahsan thei cheh dingin thupi hile, athu hi Pa le Chapa Lhagao Theng minin kalhan e. Gentheina le hahsatna muna, natna muna um ho jouse, lunggim lungton muna um ho jouse, ka Pa vana mi, O Lhagao Theng van vakhon hon ne, na malsomna thah thah, vangbohna thah, lungthah, thinthah, ngaitona thah, lhagao thah, malsomna thah thah, malsom vangboh dinga, hiche thungaina lam jouse chung uva jong Pakai a, a insung u, a mimal u hinkho chunga na malsomna tinchang a na mal na som a, vangbohna tinchang a vang na bohna, malsomna thah adon u kahe, vangbohna thah thah adon u jong kahe, athah a nangma malsom vangboh dingin phat chai thei a nikho loupi nangma neipeh a, ijakai jouse hinna jal a jou thei a kahung kipa thu seiyin, thokit ka Pakai Jesu min in katao. Hallelujah.